Jina yangu ni Pastor Patrick Taichege na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu apewe sifa. So siku ya leo tungetaka mzuri wa kuhubiri mwili, baadaye tutaenda kuwa na kushiriki neno la Mungu huko chini. But kitu moja ningependa nikuambie ya kwamba kile ambacho tunafanya hapa ni ukumbusho tu ya kwamba hii ndio barabara ya kila mmoja. Kwa hivyo sio kitu kigeni, ni kitu ambacho wanadamu wanapita. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni moja, jitie nguvu. Sio rahisi kuangalia mwili ya mtu ambaye amepumzika na ulimjua, lakini jipatie tu nguvu. Na naamini ya kwamba Mungu atawapatia nguvu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi hii Bwana ambayo umetupatia. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kila mmoja wetu. Mungu wetu wa mbinguni, tunapotazama mwili huu siku ya leo, Baba, naombea kila mmoja neema. Asante Baba wetu wa mbinguni, maana Yesu peke yake ndiye aliyeshinda nguvu za mauti. Sisi kama wanadamu tuna udhaifu, lakini Bwana nawaombea ukawatie nguvu na ukawapatia amani ndani ya mioyo yao. Pokea utukufu Baba na heshima, na ni kwa jina la Yesu Baba tunaamini. Sote kwa tuna mpango mzuri. Magari sawa. Kwa magari familia mwanzo. Familia kaendelea kwa mambo kwa sawa. Nocio twito magama kuken Ucharagira metha bere yao O acio tu matanyedagira More
nyendete ngarira muno ngigirikaga ujiraga taririkana niguitereirie maguta mutwe aria mari karagananie nindiri mongagirira hinya mariumbukaga orota deri marithiaga na matinoge. Matuko matari muthia guhoyage na gugoshage tondu hariwe hari uhotani hanaturaga kuriragira umuigwire tha umuhe mwana na nie ndahoya uririkane maithori maria mothe ndanarira. Jehova Otukona modenya ora hele oh gai oba maidori wewe mwega dokomaga doshoga utumaga jara hesienine oiria irinye kiduru uteithagia ngoro eno yakwa kuiganira na mai ma muoyo ni uheaga hinya ndashushika no kadogoria na njira ciaku mahoya na hugura mikuruwe duma ya gikuo na dire hindi danetigira nikumenya wi hamwe na nie thiari waku na muthegi waku nocio twito magamakuke utaragira metha mbere yao o acio tu matanyendagira nyendete ngarira muno ngigirikaga ujiraga taririkana niguitereirie maguta mutwe aria mari karagananie nindiri mongagirira hinya mariumbukaga orota deri marithiaga na matinoge. Hallelujah, oh hallelujah.
nyumba-inĩ yaku matuko matarĩ mũthia nguhoyage na ngugocage tondũ harĩ we harĩ ũhotani hanatũraga kũrĩragĩra ũmũiguĩre tha ũmũhe mwana na niĩ ndahoya ũririkane maithori marĩa mothe ndanarĩra Jehovah Jireh Jehovah Nissi